hata dina pasahaton ulos hela. Diho amang hela doho diho ito buruku. Pasahaton nami matuhamu ulos herbang, ulos nagajang, ulos parhorasan. Herbang matong tangan itu hatta mamasu-masu parsaripemu. Gajang matong umurmu sahat tuna saur matua, ulos parhorasan maun. Asa gabe di anak, gabe di boru, kamu tupahan itu hatta perdenggan basai. Asa dapok madi hamusongon hata ni upasa, digijang marirang ditoru panggonggoman. Badamuna sosirang todimuna say marsi gonggoman. Giring-giring matu gosta-gosta tu boras nisi koru. Say tibu mahamu mangiring-iring, tibu mangopa-opa anak dohot boru. Saha-saha ni solu, saha matu botean tu tiga ras. Pasaton naima ulos helaon, saha mahamu leling mangolu, gabe ma jala horas. Dihamu amang hela, dison madar hela, wapihok kami tua baramu. Mertadda mahamu, hela nami asa unang marnalojahamu, mangulahon akkaulaon namasa, di tonga-tongan yakka hula-hulamu. Horas.